Le marécage. La nuit s'assombrit et tomba malade. Les yeux furent assaillis par le réveil. L'œil, hélas, ne se prive pas de voir. L'œil, hélas, ne sait pas se voiler. Lui, il s'en alla et découvrit en moi une vieille terre des morts. Il me trouva telle une attente vieillie. Il vit ce désert et ma désolation, ma lune et mon soleil en carton, tel un vieil embryon contre l'utérus, déchirant sa paroi de ses griffes. Vivante, mais envieuse de naître, morte, mais désireuse de mourir. Se vantant de la douleur de se haïr, endormie de la passion de se lever. Son sourire est une tristesse inutile, honteuse de la pureté inutile du cœur, une lourde solitude du fait d'être amoureuse, une forte angoisse de la mort dans l'étreinte. Jamais descendue du toit de sa maison, étant témoin de sa propre exécution, vers de terre, mais de terre puante, ses cerfs-volants dans le ciel pur, l'inconnue de sa moitié cachée, honteuse de son visage humain, cherchant partout son compagnon, habituée du parfum de son ami, elle court à sa recherche, elle le retrouve parfois sans le croire, mais son ami, encore plus isolé qu'elle, tous les deux vivent une peur réciproque. Tous les deux, malheureux et ingrats, leur amour, une passion répréhensible, leur union, un rêve soupçonnable. Oh, s'il y avait un chemin vers la mer, je ne craindrais pas d'y plonger. Si l'eau cessait de couler dans un étang, sans doute qu'il s'assécherait. Son corps serait la terre des pourritures, son fond serait la tombe des poissons. Ô gazelles des plaines, si vous rencontrez à travers les prairies un ruisseau chantant qui coule vers le bleu de la mer, qui se repose dans le chariot de son débordement, qui coule sur la soie de son courant, qui, de ses griffes, tient la crinière du cheval du vent, qui est poursuivi par l'âme rouge de la lune, qui fraie son chemin parmi les tiges vertes de l'herbe, saisissant le parfum pur des arbustes, avec ses bulles sous le reflet ample du soleil. Souvenez-vous de cet ami sans sommeil, souvenez-vous de la mort dans le marécage. Le compagnon. La nuit vient, et après la nuit, l'obscurité, et après l'obscurité, les yeux, les mains, et les respirations, respiration, respiration, et le bruit de l'eau qui coule goutte à goutte du robinet. Ensuite, les 2 points rouges de 2 cigarettes allumées, le tic-tac de l'horloge, 2 cœurs et 2 solitudes. Une autre naissance. Toute mon existence est un verset obscur qui, en te répétant, te conduira à l'aube de l'éclosion et de l'épanouissement éternel. Dans ce verset, j'ai soupiré pour toi, oh, dans ce verset je t'ai greffé à l'arbre, à l'eau et au feu. La vie, c'est peut-être une rue sans fin où passe tous les jours une femme avec un panier. La vie, c'est peut-être une corde avec laquelle un homme se pend à un arbre. La vie, c'est peut-être un enfant rentrant de l'école. La vie, c'est peut-être allumer une cigarette à un moment d'assoupissement entre 2 étreintes, ou peut-être le regard distrait d'un passant qui soulève son chapeau et avec un sourire absurde dit « Bonjour ». La vie, c'est peut-être ce moment clos où mon regard s'anéantit dans la pupille de tes yeux, et dans cette sensation que j'associe à la perception de la lune et à l'impression de la nuit. Dans une chambre aussi grande que la solitude, mon cœur aussi grand que l'amour se tourne vers les prétextes simples de son bonheur,
vers la belle décadence des fleurs dans le vase, vers l'arbre que tu as planté dans notre jardin, vers le chant des canaris qui chantent autant qu'une fenêtre. Oh, c'est mon destin, c'est mon destin, mon destin, c'est un ciel dont un rideau me dérobe la vue. Mon destin, c'est descendre un escalier déserté et rejoindre quelque chose dans le pourrissement et dans la solitude. Mon destin, c'est une promenade triste dans le jardin des souvenirs. C'est mourir dans le deuil d'une voix qui me dit « J'aime tes mains ». Je plante mes mains dans le jardin et je pousserai, je le sais, je le sais, je le sais, et les hirondelles vont pondre dans le creux de ma paume tachée d'encre. Je porterai des boucles d'oreilles faites de 2 cerises rouges jumelles, et j'accrocherai à mes ongles la feuille de dahlia. Il est une rue où des garçons aux cheveux emmêlés, aux longs cous et aux jambes minces, des garçons qui étaient amoureux de moi, pensent toujours aux sourires innocents d'une fille que le vent emporta une nuit. Il est une rue que mon cœur a volée au quartier de mon enfance. Le voyage d'une forme à travers le temps, et féconder la ligne rigide du temps avec une forme, la forme d'une image consciente, qui rentre de la rencontre avec un miroir. Et c'est ainsi que quelqu'un meurt, et quelqu'un demeure. Nul pêcheur ne chassera une perle dans un cours d'eau qui se déverse dans une fosse. Moi, je connais une petite fée triste, qui vit dans un océan, et qui souffle son cœur dans une flûte magique, doucement, doucement. Une petite fée triste qui meurt la nuit d'un baiser et qui renaît à l'aube d'un baiser.